Beli apaan? Cemilan-cemilan lah. Gua pakai duit yang nemu ya. Ah, lu menarikin doang lo yang ngepatungan. Oke, kembali lagi Pakai bersama 6.000 gua. vlog saya kali ini, vlog yang no edit, pejuang iklan. Ya, bener gak? No edit edit club. Iya, no edit edit club. Oke. Tuh, ini hari ini vlognya no edit edit club lagi ya? Ya, Iya. ya. Iya. Asli, Asli. asli. Terus temanya apa ini? Temanya hidup Natural. berkah. Hah? Hidup berkah. Secara general, alhamdulillah kita kedatangan tamu istimewa dari Ih, goceng. Mau beli apa? Tambahin lagi. Banyak-banyak. Ntar lu beli rokok dah. Ganteng doang ini main kan. Lu mau beli apa dulu? Ini lada bubuk. Lada bubuk. Wih, 30.000. Ya, anggur anggur. Ya. Lu diedit tuh ini. udah lah nggak pakai edit kan tadi Beli lu lada bilang. bubuk Makanya doang. ngomong jangan sembarangan. Lada bubuk. Maksudnya buat ini yang dorong. Masa beli lada bubuk 3.000, 30.000. Kacang. Lu buat masak kulit. Panta sabi. Sabi. Ini dah 20. Jadi diedit Mau bakar. Ya, rokok dia dapat itu. Pakai ini, Bos. Hah? Iya. Magnum. Pokoknya kalau ada Magnum. Oke, ini guys. 25 masih menang gua pucuk udah. 50, 60 guys. Pokoknya kalau ada Magnum dulu. Saus sama kecap. Iya, iya. Air putih nih. Iya. Saus kecap, Marlboro putih. Air putih. Air putih. Boro juga. Aduh. Temanya apaan? Temanya bakar cumi. Kok cumi dibakar sih? Nah, nggak tahu eksperimen enak apa enggak. Kalau nggak enak udah buang aja. Lu cukur kayaknya ya? Keren ya? Iya. Gue cukur Riani. Keren gue yang anjing. Gua cuma di aning mas. Nggak apa-apa, Pi. Panjang-panjangin durasi. Kan lumayan iklannya nongolnya Gua 3, udah 4. denger kan tadi. Lu gue tanya dah sekarang nih ya. Lu semenjak lu jangan kayak gitu, jangan nyurang gitu, emang silo. Gue silo kenapa Oke. kena selalu terang? Oke, gua sini dikit deh. Karena gue kan kerjanya kayak gitu. Iya. Jangan turun anjir, biasa aja. Mata gue silo banget, beneran demi Allah. Nggak, lu semenjak tawa-tawa lah lu pernah ini gak like atau komen gitu? Gue like, Jujur ya, jujur, jujur. like, ada demi like. apa, demi apa? Komen nggak pernah, like pernah. Ambil handphone lu, Pi. Ambil, Pi. Gue penasaran Nah, gua. kan gue kunci, ada passwordnya ya kan? Passwordnya ID card gue. Gak jelas. Pi, serius Pi, semenjak gue bikin video lu pernah nge-like gak maksud gue? Nge-like, iya gue nge-like beberapa. Kan beberapa kan. Belakangan ini. Belakangan ini hanya ditonton. Watching, watching. Berarti lu nggak suka dong. Berarti lu gak suka dong? Wah, wah, Iya, wah, gila. wah. Lu anjing. Lu bangsat. Ah, berarti lu gak suka dong? Saya suka, Terus tapi saya hanya watching. nonton doang? Iya. Gue penasaran, gue mau ambil handphonenya. Jangan, Pi. Bodo amat. Secret perusahaan. Oh, lu iPhone, Pi. Ya, kamera gua udah retak lagi. Dibuka maksudnya. Jangan mau Enggak, ngapain. YouTube. Tawalah. Mau lab. Iya, bodo amat tuh mau tawalah, aku pengen tawalah. Si Denok apa? Si Montok. Buka YouTube cepet. Si montok.com ya. Si Iya. Denok. Si Denok anjing ojek tukang ini, Pak. Bini yang udah meninggal. Mati Covid. Astagfirullahaladzim. Lah emang Denok mati Covid ya? Coba, tawalah. Oke, kita lihat. Jangan digituin dulu. Pegang, Pi. Buka videonya, Pi. Ada yang di-like sama dia? Iya, ada video itu. Ya itu yang dari atas lu ya. Belum ditonton ini. Astagfirullahaladzim, kagak di-like, Pi. Ini belum ditonton itu. Kalau belum ada inian merahnya belum ditonton berarti. Tapi kan gua ada pemberitahuan tiap hari di WhatsApp tapi status. Iya. Gimana sih biar kelihatan kok nggak kelihatan? Pemberitahuan apaan? Iya, statusnya pagi. Iya. Wah parah kagak di like parah ini. Saudara macam apa ini kayak gini? Emang saudara ada yang begitu, Ki? Asli. Iya kan kalau kata Abdul kan gitu, saudara. Ini juga kagak di like, astagfirullahaladzim. Kalau lihat komenannya Abdul seneng banget dah gua. Emang. Iya seneng gua bacanya keren. Ah parah lu Pi, asli Pi Di luar kagak dugaan gua. kagak ada yang di like sama sekali Pi. Gua di like zaman-zaman dulu masih Iya. sama Tante Rizka, Mbak Poriska ya enggak. Tante. Gua ngomong salah anjing. Gua kagak diedit kontol. Gua udah nahan ya. Anjing. Iya lu Pi, buat Ki, gua jangan dimainin. Lah bodo amat ini udah anti nonton. Goblok lu, Ki. Ih, Kan gue bilang, Pi, ngomongnya sembarangan. Gue nggak bakal ngedit ya. Udah, gue mau tau hukumannya lek-lek. Pokoknya Mana yang di-lag? Iya, ini belum dari yang ojek setan. Nggak ada lah. Tilas. Ini udah. Iya, barusan gue yang nge-lag. Cepet. Yang mana lagi, Warkop? Itu dari ojek setan, pokoknya belum ke bawah itu. Ini udah. Iya, tadi barusan gue udah dari ojek setan. Kemana ini anak? Mana sih ojek setan? Nggak ada di ini ojek setan, Pi. Setan balik. Iya, ini udah lag tuh. Oh, nah, itu gue yang nge-lag. Nih di situ deh. Setan balik. Lu jangan kayak gitu ya, Duya. Duh, kan kita bikin susah ya, Duya. Nggak tahu perjuangan gua. Modal Abdu udah habis puluhan juta. Iklan belum ada yang masuk. Anjing gue geces. Nih, udah nih tamu ya. Dari timur. Timurnya mana nih? Kuwait. Udah, nggak usah geget gitu dong, nih ditonton ya lu. Lu baru ini masuk vlog tawa-tawa lah kan? Ya, ini kan? Bener mau dimasukin. Gue masukin kan, gue bilang ini vlog anti no edit edit club pejuang iklan. Inti kalau bahasa-bahasa gue yang nggak bisa, bodo amat biar orang tahu. Copyright ntar lu, gue nyanyi dah biar kena copyright. Oke, nyanyi. Jangan lah, malu. Goblok. Ya lagi dua kali. Ini ada tongkrongan lu, Ki, jangan diginiin, Ki. Ya makanya cepet. Udah semua. Enggak, cepet. No, udah nge-lag HP gue, udah nge-lag kagak kuat. Wes lah. Kita lanjut lagi ya, guys. Parah pipi asli. Cukup tahu gue, cukup tahu tongkrongannya nggak asik abis. Rasanya parah banget. Udah jangan direkam gue terus dong. Bodoh, males gue malu. Udah guys, sambil nunggu cuminya guys. Merokok boleh lagi? Boleh. Saya lagi mau bakar-bakar sama Abang Nana sama Abang Abdu. Bang Nana baru cukur kayak The Rock. Kayak Shinchan TV ngomongnya ya? Hah? Kayak Shinchan TV ngomong. Itu yang jadi ini kan. Cincang TV. Udah siap, Dok? Udah. Mana coba lihat? Cumi merek Swallow. Mudah-mudahan galak. Ya enggak, kita bakar di sini. Di mana, Dok? Bakar di sini. Wih. Makan keripik dulu dah. Oh, iya. Makan perih. Ini nyalainnya bagaimana sih? Ki, kalau itu cumi, kalau yang tukang seafood apa? Oh, itu udang saus tiram, kocak. Ya, kocak lu, Pi. Gua hampir lupa saja. Hei, nyalainnya bagaimana ini? Browsing. Ke kanan. Norak banget lu, kagak paham. Ini on. Oh, ini yang dibuat di gunung ya? Iya. Gasnya udah ada belum? Gas terus. Dalamnya. Gas terus. Nyala nggak sih? Itu nyala. Pertama-tama apa? Panjatkan puji syukur kita ke Allah. Pertama-tama niat tuh, kalau nggak ada niat susah. Niat doang buat apa kalau nggak dilaksanakan ya? Anjay, bibi. Kita coba guys. Iya, keren banget ya gue. Kayak minyak. Ini kayak siapa, Pi? Kayak The Rock. Kayak ludahnya doang nggak matang. Pakai apaan sih nungguin apa nih? Oke, blue band dulu, bos. Q. Wow. Pi, review ini dong, Pi. Pi, rokok mulu, kerja belum. Iya dah, maaf bang ya. Gua mau ngapain ya? Ini. Review apaan? Ini apaan aja, snack-snacknya gitu, cepet. Nggak apa-apa, apaan aja lu ngomongin cepet. Aduh, gua sekali-kali Pi lu cepet. Jadi tadi adanya Paki nih. Iya. Mamang gua juga sih, adanya juga mamangnya, gua iya. juga. Terus dia beli nih tadi yang ditarikin satu-satu KTPT. Iya, apa tuh? Ini tato nih. Ada berapa tau? Ada dua ternyata, 2 piece. Masih 2 piece. 2 piece. 3 piece. 3 piece. Terus ini semut api. Roll apaan tau kayaknya? Roll ini kayaknya buat ngobras. Rico roll. Terus Itela 2, kacang dan ini buat tarikan biar manteng dikit. Asik. Ya. 2 kacang sama Citos, dorongan pantai. Saus. Ini pantainya belum, ntar ini ada pilnya tramadol. Terus Fanta 2 ini biar ngeseret. Ini kardusnya ini mah udah dibikin Muhammad Abdu. Kerupuk setengah. Semut api mulu. Udah gitu doang. Hah? Udah gitu doang. Semut api. Udah. Udah. Karena saya sampai kendor ini. Berapa bang semuanya? Semuanya tadi paket. Ini main paket bang kalau ini. Paket 3. Pahe. Iya. Aduh bakar, Duk. Yang belanja ngambil untungnya kebanyakan ini. Berapa emang ngasihnya? Donatur ngasih sejuta masih beginian doang. Ini nyalain aja tuh biar panas tuh. Udah panas gua matiin. Ada dia ngangkat gitu. Nggak ada meletak bentar ini. Mulai guys. Kita bakar cumi. Hidup lagi. Mana? Bangun no gerak mungkin. Dulu coba sini ya, takutnya kita keracunan. Kecapin guys. Hah? Ya sudah tercium guys, baunya guys, bau cumi. Abdul kayak TKI ya. Kayak koki. Aai, anaknya opak ya. Baunya enak ini. Tuh minyaknya minum tuh dulu buat kesehatan. Turun lagi kan ntar kita. Pinjam duit sama gue 200. Siapa? Ya. Terus balikin nih. Ayo kita pakai ini, lu pakai duit itu ya. Nah. Jadi gimana tuh keputusannya? Gue juga. Ya bisa berarti kan utang lagi dia. Gue pakai. Yang penting utang gue udah lunas. Lu mau makan pakai duit apa kek? Gak ada urusan. Dalamnya udah gitu aja ya. Gue udah bersih banget, gue kocakin dalamnya. Tawain tuh. Yo, ciri-cirinya udah matang gimana tuh? Ya, pokoknya bagus. Kalau warnanya udah berubah tuh, udah matang dah nih kayak gini nih. Ada buah. Nah, ini motongnya ini. Kayak empus ya. Kecap ginian sini. Kecap korma enak. Kecap bansos. Cing, sono apa cing? Kecapnya RP. Mamang kita nih, panggil cing. Cing. Lencang-lencing gitu ya. Mamang kita ini. Bumbunya kecap doang. Kecap aja udah. Kebol gitu ya. Ya kan diuji deh. Hah? Fitro mana Fitro? Fitro, panggil. Lagi belum makan, belum apa. Ini sebenarnya taruh lagi paling bagus ini minyak. Pokoknya tuh. Udah. Matang udah, Du. Cobain aja. Dia mah nggak boleh matang-matang. Oh. Boros gas. Gua tengah apa kali? Udah itu dia masalah udah panas juga. Belum ya. Wah, bu. Iya. Mirip-mirip gitu ya. Padahal sapu-sapu. Padahal sapu-sapu. Baunya doang cumi, sapu-sapu. Abdul kayak anak komplek ya, Bi ya? Potongannya ya? Iya. Komplek TNI AU. Gue browsing dulu, gue mau cukur model apa ya? Gue browsing dulu. Liminho nih, model Liminho. Liminho, Bi. Tahu lu Liminho? Di Anto enak, Bang. Palanya bisa tinggal jadi lu gak nungguin. Badannya pulang. Ini udah bisa dimakan ini, saudara. Wanjay. Udah ya, Pak, cobain dulu. Satu ya. Sumpitnya nggak ada, Du. Lu mau ngopi, Bang? Mulai kalau gimana kesan dan pesan saat nongkrong langsung tiba-tiba bakar-bakar gitu. Saya merasa senang. Senang dong. Terkejut, bahagia. Senang. Bahagia, senang, iya, bahagia iya, sama iya. Happy. Iya, terima kasih. Terima kasih untuk tawala-tawala. Pada malam ini saya baru comeback nongkrong. Mana? Udah. Enggak. Makan apa ini lo ya? Kasinan ini ya? Apa tuh rasanya, Du? Kasinan ini jangan direndam maunya udah kali, taruh situ pisahin. Pisahin. Enggak pas ini enggak jelek ya. Kalau kebanyakan jelek, nak. Apa juga kalau kebanyakan jelek. Jangan banyak-banyak makan jadi makannya. Pas bumbunya itu. Pas tuh, nyepret. Sedep. 29. Anu ini, Du. Kalah ini Pocajang. Menang nih. Gua pakai Royco sih tadi. Oh, enggak mau menang. Masako. Apa bedanya Royco Masako penyedap-penyedap juga. Garamnya banyak kan ya. Rasa ya, cumi. Udah sama patungan. Ya, biar nyobain biskuit. Makan lu. Ya, cobain ya. Gue baru tahu tenggo wafer. Enggak udah. Enggak, pakai kecap aja kayaknya nih ya. Apinya kecilin. Enak gitu. Enak. Pakai itu dong. Apa tuh? Tripod. Emang apa? Jangan lu nggak kebagian marah dan ntar. Enggak apa-apa gue mah. Gini-gini saus, tong. Kri. Hah? Biar pedes. Kayak yang gituin jagung, gituin saus. Ya, saus kecapnya sini manis gitu. Kita kayak di Anon ini. Siapa tuh? Ya, ditambak. Udah ini angkat ini jadi keras. Taruh sini apa? Taruh atas kecap udah. Makan tepi, tepi. Udah kematangan keras kayak karet. Udah ambil nasi, harus pakai nasi. Pakai nasi emang. Di situ digigit. Ya, masih nanya. Panjangin. Ini lapar. Ini bennya. Jangan dah, jadi asin. Itu aja yang minyak yang itu, Tong. Yang ini nih. Tong situ. Ini batang aja begini, begini makan jam berapa ya? Lah emang begitu. Masih jadi hijau ya? Cumi putih. Nggak usah gerentak dong. Ya, emang cumi putih. Gua mau jelasin gimana? Nada ngomong jangan tinggi. Mau rada gosong kali itu. Ya bukan begitu. Ya bagaimana ya? Enak ya. Hah? Kalau kematangan dia anu keras. Panas guys. Lagi nggak ada gizinya. Itu kan ya emang itu kan susah ya. Ya habis. Masa bentaran doang. Emang buat uji coba doang buat tahun baru ntar. Tahun baru mau model gimana? Kayaknya pakai anuan nak, lu besok teriyaki. Bisa beli. Teriyaki aduk pakai air. Bumbu teriyaki aja. Kok aneh sih ya? Gue dengan uang. Hah? Apa kurang saus ya? Enggak, bumbunya kebanyakan lu. Kurang kerupuk kali ya? Nih gue beli kerupuk udah 5. Habis. Sausnya Kri, mana? Sini. Lah, cing, sono apa cing? Cing. Oh. Harusnya apa? Kecap ini ya, bango ya? Nah, harusnya potong-potong kali, Du, biar kebagian semua, Du. Serang dikit. Mendingan potong nih kayaknya. Ini pegangannya atuh makan, atuh nyobain. Cing, sono apa cing? Itu kan lagi asik ini, asik santai. Coba sausin, Du, ya, Du, tuh gue nyobain, Du. Oke, guys, kita mau nyobain, guys. Badan gua anget ini. Gitu. Oke, guys. Nyo. Hah? Dah emang cumi begini kan nyala. Garing keripik. Kita habis ini keripik lu, bukan kan. Begini lah emang udah itu. Lu takut hidup ya? Dia kan belum ikan. Belum matang ono. Belum iya. Kurang lagi juga. Ngebas, gigit, ngelawan. Ya, lu kematangan ini yang matang nih ya. Kita matangin nih. Makinan belum matang belum sih ini? Oh, makinan ular deh. Makinan keras. Makinan kenyal. Emang begitu kenyal. Juicy Pi namanya Pi. Apa? Lu biasa makan cumi asin sih. Kecap hijau ya? Ini kecapnya. Makanya ini, makanya garing. Kalau kecap itu 4 biji. Kita nggak tahu guys, ini sebenarnya udah matang apa belum sih? Udah kali ah. Kita lihat aja besok. Reaksinya kan besok. Reaksinya besok. Baru ketahuan. Pi. Sini Pi, biar nggak jadi omongan Pi, sini Pi. Ya nyangkut. Dengkulnya panjang banget kayak karbu ereking ya. Kalau dilihat dari begini mah tuh montok banget tuh, sedep. Juicy ini juicy tuh. Juicy 1000. Gua aja nggak penasaran, gua udah seminggu pengen buat main cumi, udah padahal gitu dong pengen. Kerupuk Ri. Untung cumi. Coba lobster mahal. Gue baru tahu tenggo wafer. Mana nih oke ini, Mas. Kayak orang ngolim aja sih, tetep. Guys, ini harus pakai pisau guys kayaknya. Pakai gigi ya, terus taruh itu lagi. Pegangnya aku udah. Jangan mah, enggak gedean ya. Dia pegang aku tarik dulu dipotong-potong. Yang ini pegang nih. Ini ada tulangnya ternyata. Gua potong. Ayo nih buat tarik. Ini nyangkut, masih nyangkut gini ya. Oh iya. Oke, ini udah bisa nih tuh. Silakan. Ini karena ini lagi sekali lagi nih gua. Gua silakan. Tapi jangan pakai bumbunya, Nak. Salah bumbu ya? Nikmatnya. Nikmat toh. Kilo udah nak. Tadi kita gede-gede banget kan? Udah bohong. Biar banyak yang rebun. Oke guys, coba lagi guys. Pi, mampet Pi. Selang. Gua bakal mampet gitu. Karena ini uji coba jadi apapun rasanya telan aja. Kata Abdu lihat reaksinya besok. Zohor ya. Oke. Kecapnya ini banget. Bumbunya bawaan jeleh ya. Kecapnya yang banyak bumbunya. Kayak bumbu ayam kuning. Karena pakai kunyit. Aku sih lumayan aja sih, orang lapar kali ya. Enggak sih, biasa aja. Iya deh. Apain lu mau apa? Tahu lu nggak akur buat kemana? Gue cobain aja dong, boleh dong ya. Please banget dah. Please demi apapun. Ya gue godok kalau ada yang ngomong gitu. Please demi apapun. Anjir. Wah ini apaan bray lu? Dipencet puncak. Emang apa? Gila gue kayak kenapa ikan starter. Langsung cobain guys. Langsung rasa. Kasih. Ada manis, ada pedas, ada aja. Karena dicampur saus sama itu. Kecap. Boleh itu. Enak sih tapi kalau buat malam ini begadang karena Bang Nana habis cukur. Tadi nggak mau kalian bakso gitu ya, Nek? Jangan bakso dulu jelek. Bakso jelek itu. Bang apaan? Ini yang tadi. Mie pakai telur kayak gua beli bakso berapa kilo sama Abdu. Udah pada jelek, Pi habisin Pi, lu aja habisin. Udah pada gede. Gigi keset. Kekrek. Berduri tuh. Ini udah mungkai kayak lidah tuh udah mau mungkai. Berita. Iya kecapnya nggak enak. Lagi ABC. Jelek kan? Masa? Harusnya apa? Bandung. Ayo yang CBA. CBA yang besar. Ya enggak. Salah kecap. Jadi kita lebih seleranya bangok biasanya guys. Karena apa? Karena kita Malika biar. Iya. Ini Pak Malika. Kalau biasanya buat emak-emak masak, Jemur. Iya. Bener ya? Murah soalnya. Ayo. Lebih seringnya pakai bango, lilil. Ambil ada panci. Panci dah. Mie dah. Mie ada mie. Mie beli. Ya itunya tuh racun. Tinta. Ya itu yang bikin. Nggak apa-apa tinta emang apa lah yang biasa dibikin buat ini cumi itu. Nah kalau orang anuan Madura bikin cumi itu kan pakai tinta itu juga. Tintanya nggak di doang bedanya. Tinta apa sih mau pakai tinta? Tinta di palanya. Tinta apa? Pulpen. Kan di palanya tintanya. Oh bimi tuh. Asik. Di telur pakai cetakan lagi bang kayak tadi kayak gua. Eh lu tukang jalan ngapain di sini sih? Tahu. Iya, divisi Bansur gua. Bansur apaan? Bansur gua. Divisi Bansur. Enggak apa-apa. Kagak apa-apa. Wah, ada lagi, gas. Ini buat payet Bansur kan. Bukan aku. Ini itu ada ya, itu ada. Ini bersih, ini nggak bersih. Ya, segitunya nggak paham. Iya sih. Dewasa banget kamu. Jadi kecil ya? Ini rugi kita beli cumi ini jadi kecil. Apalagi yang gede. Tambah kecilan kayak tadi jadi gedenya. Iya. Jadi kesimpulannya gimana ini? Cumi dibakar? Gagal nih kayaknya. Hah? Besok kita harus praktek lagi. Iya. Pakai bakaran gitu enak, Bu. Tadi kan nyari arangnya susah. Ah, lu mah. Tapi praktis gini nongkrong ya. Iya. Besok bikin lagi ya. Debat yang jalan dia berdua. Ini mie goreng nggak beli daging. Mie goreng rendang. Daging yang dipotong. Dia sendiri ribet. Kalau yang namanya sama-sama bareng-bareng satu merek. Enak banget dah, pasti dah. Daging. Ini demen lu doang mie rendang. Lu juga demen kan? Kagak. Ya, payah banget. Gua juga demen. Ini mie rebus apa mie goreng sih? Goreng aja yuk. Masa mie goreng rendang? Mie goreng mie rebus? Mie goreng rendang aja bang, enak bang. Mie goreng aja. Iya, ya rendang Ki, tapi harus ketemu. Orang Padang bukan apa bukan, bukan rendang. Enggak beneran. Yang bikin ntar jago aja. Jago dia, chef Fikri Haikal. Tiba-tiba Nih, Kayak yang vlognya siapa Pi? Santoso ya? Bobon Santoso nih. Budi Santoso bapaknya gitu ya. Makan lu Ki, makan lu Kri, ini Kri. Udah matang Kri. Bapak habis. Gimana? Masih kurang juga? Kurang ada. Bener sih yang waktu di juara ini enak kan pala. Kenyalnya. Gimana Pi? Mantap, daripada dicocol gini. Ini itu. Makan langsung ya. Gas kecap ya, kecap ini. Makan langsung. Makan aja ada ini. Gimana bos? Ah, mantap. Pakai begitu dong. Kesulitan guys. Kalbun banget gitu. Yang di bawah dipungut ya. Enak nih, gue pengen jadi ini. Mana air pancinya, nak? Videoin tadi. Iya, kalau di sini enak. Masa ke sini? Boleh bisa. Weh, pakai ini dong, higienis. Rasakan banget. Kalau gue punya nggak soalnya? Saus saya, Cok. Kalau maksud gue sausnya aja. Ya, jatuh dah lu sih, Pi. Enak, jangan dikecapin. Enak. Udah dipotong-potong gitu. Ya, apalagi kalian kita asam. Pakai juga. Jadi ini ulet nangka. Ulet sagu. Yang kayak di Thailand ya, ulet sagu. Dia nyilet-nyilet. Aduh, lagi dulu ya. Ulet sagu. Makan kertas bang, jidat lu. Kayak zombie. Kayak bocah. Orok. Ah, kurang tuh. Iya, mau ujung-ujung mie kan? Ya tadi aja nih. Goreng rendang kan, Bre? Goreng rendang. Di sini bisa masak aja. Bisa. Bisa dulu. Nah, kalau nggak bisa begini. Iya, rendang beli-belinya. Di dapur gua ada panci kayak teflon. Bah, goreng rendang iya. Kan? Capek kali, nggak biasa. Lu doyan, Du? Enak sih, lumayan. Enak. Ya, jadi kesimpulan apa ini? Makan mie. Udah mie nggak ada duanya. Gue berterima kasih sama pencipta mie. Kenapa? Coba kalau nggak ada mie, iya, kita masak nasi dulu. Ribet ya? Ribet. Mie udah tinggal ngebus. Jadi terima kasih banget ya pencipta mie. Ini udangnya dah ya. Udang gede. Gagal guys, kagak paham caranya. Enakan mie juga kalau kata Abduh. Hah? Mau juga. Tapi ini habis. Mau nggak mau udah sayang, udah dibeli 200. Maafin, dikit lagi nih. Pesawat nih, pesawat. Bensin, isi bensin. Nggak nyobain emang, Pi? Ngapain ini tadi? Ini nggak mau aja ini ya. Buat gue ya. Makasih ya. Udah dua gue Ki tadi Ki, udah hitungan Ki. Nggak mau, besok kalau cari kiong, ubi, umitin. Kijing enak, kijing. Iya. Jadi nggak jadi guys, gagal. Enakan mie juga udah. Aduh.